Hai teman-teman, sekarang aku pengen main ginian. Ini ada es krim biasa. Sama pledor hijau. Iya, ada cetakannya? Ada cetakan 1, cetakan es krim. Cetakan es Ada krimnya? 2 loh. Ada 2, iya. Cetakan es krimnya sama cookies paling daging. Ini dia. Ada cetakannya bawah. Terus kita bikin ya es. Aduh lengket. Aduh dingin banget. Ini dingin. Kayak dingin beneran. Wow. Aduh wadidaw. Dicetak. Itu paling itu bahkan campur yang udah mati. Aduh. Kok digituin? Dimasukin dong. Dimasukin ke cetakannya dong. Kan mau bikin es krim. No, dimasukin dong ke cetakannya. Nggak jadi bikin es krim. Jadilah. Tunggu dulu ibu. Bisa nggak? Didorong. Campur. Kok ditarik? Didorong lagi. Yang kenceng. Tekan. Oh, show. Lagi. Ini es krimnya panjang. Mana es krimnya, hasilnya jadinya gimana? Hasilnya jadinya begini. Wih.